Сонтарлы Хугар быйыл ты сирен үлэхэджонын чейстер сылбилерлен тұрар. Ол итнен, иделерігер чағыл хайдары бұхарар күрақтығы тегін біз бақы ғыдылар. Бастың сылғығыт күрақтығы ге лустағы ұстыр бәліқ бітсірітті. Сылғыны ити қарайы өбігі сағаттан кәлбет жарып болыға, онын сұнтар ұлығығар сылғыннан жарықтанар қағайыстыба әлбәқ, оттон қағайыстыба тұтағыл әттерінен сылғығыттар болалар. Кенелер үлелерін өсе бей көғілер сылтын, бастықытын ұтылар сылғығыттар күрақтыры сергақтықтерілінне. Тәһәрен үләһәт җонугарынан мута үләһен беге бу көрүңнәрдән көрәмәт бастың һылгыһыт бастың да ярка механизатор инде дәв күрдек барас кайсканнан беге җоннар бүтән һәргә битегәр быел 2-нче көн һәтта алга үләнә хакта. Сыты кистиләк күрәккә төрт төрем туяктак җөһәгә ягыта. Онна кинене сылы эргитче көрөр истәр эрчер җон үләләре көһендә көлөһнәре тилендә сылгыны иңирдаһын эрие буруя сиринен камы атыш юрдю курдук төһмәктәр бир тынынан аста. Ара кохтохту кылгыттар калан кытта хыдаллар. Бәйләре миндер мәңгәләрен дә һавая оларын агалан кытты буттар да йөрүләх тиала. Дону һәргәне һәргәхсетән көрүләтән ата. Иннеке кодырулары хитиһәлләре гар. Онағыз кейі күтті бұтыттан бастың сылғығы татын кіресте қағайсты бұтын тұтағыл әті Николай Магусов ұлан 5-тығыншылақ сертификатынан нағараталынна. Екіс местеғі бұрдың атақ сылғығы та Игір Семенов тағысты, оттын үхіс местені Николай Павлов ұлла. Үшіге кестемде ғана бұтым аппын, аға екім тата тұқығын ұпты менгілдер. Қағана тегініп тұрғенлері пән-пәнден аттақ ұбатыттан еппіт атым. Құтантым Манны күрәк ұтыллары үлі өсте тахарылақ боларғар төхүй көстін үргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақат Елвенетте, Сунтар.